Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. Chciałbym na Bogu dziękować za te nagrody łaski, jakim każda z nas unaborła. Nie zdarma Eucharystę i tłumaczyć jak podzięka. Гэта świadomość того, что мы маем от Бога, то, что мы от Его отрымовываем, является цудовным лекарством на грех, про який сьогодні говорить Святое Писання, грех заздрості. Чоловік, який вміє побачити то, чим його Бог адорає, напевно, не буде mieć u sobie, u sercu swoim kuści bólu, szkodowania, baczyć na dobro innych. Pan będzie baczyć i wielmi konkretna cena to jest, co u jego życie jest. Prawda, сегодня porozważałem na pewno podczas dzisiejszej liturgii, słowa, a сегодняшняя, nasza radość na pewno больше, bo będziemy świadkami daru Świętego Chrosta, gdzie tak, jakie nauczyć w naszej wspólności parafialnej. Тому, kochane батьки, на початку питаюся у вас, яке ім'я вибрали ви для свого дитяті. Ганна. Дорогі батьки, чого ви просите у Костюла Божого для своїх дітей? Дорогі батьки, просите Хросту для ваших дітей. Ці усвідомляєте ви, что приймаєте на себе обов'язок виховати їх у віри, каб заховуючи Божі заповіді, вони любили Бога і ближнє, як нас навчив Ісус Христос. А ви, хрестні, ці готові допомагати батькам цих дітей виконувати їх обов'язок? Дорогие дети, христианская супольность приймає вас з великою радостью, а де ім'я позначає вас знаком крижа, а після мене тим же знаком Христа Збавці вас позначать батьки і хрестні. Там годно удельничать в этих святых таємницях, перепросив доброго Бога за священные траки и правильные. Споведаемся. Богу всемогутному и вам, братья и сестры, что зграшив я вельми, думкою, словом, учинком и занятванием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Panie
подяка Пану Богу, ад пані Мікаліни і ўсёй яе сям'і за ўсе атрыманыя ласкі. Молимся, Боже наш Ойче, Ты у літості і милосердності найбольш проявляєш свою всемогутність. Спосылай нам заўсёды Твою ласку, как мы праз досконалое христианское жыццё на землі досягнули обяцанага шчасця ў небе. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание книги Личбов. В те дни сошел Пан в облаку и говорил с Моисеем. Узял от духа, який був на їм, і дав 70 старейшинам. Коли спочив на їх дух, стали пророчити, але потім перестали. Двоє ж мужчин заслалося в лагері, ім'я одного Елдад, а другого Медад. І на їх сошел дух, бо вони були записані, тільки не прийшли в шатер, і пророчили вони в лагері. Тады прибег Ренак и поведал Моисею: Элдад и Медад пророчат в лагере. У отказ Иисус, сын Ренак, слуга Моисея от молодости своей, сказал: Моисей, пане мой, заборони им. Але Моисей сказал: Ты не равнуешь ли за меня? Пока все в народе Пана были пророками, как Пан дал им своего духа. Это Слово Божие. Дякую Пану Богу. Загады Пана справедливые и радуют сердца. Загады Пана справедливые и радуют сердца. Закон Пана досконалый, умацовывает душу. Сведчение Пана верное, яно дае мудрость простым. Загады Пана справедливые и радуют сердца. Боязнь Божия беззаконная и вечно трывает, присуды Пана правдивые и все справедливые. Загады Пана справедливые и радуют сердца. Слуга Твой научены ими, у их захование великая устного рода. Кто зразумее свои помылки, от укрытых помылок очисти меня. Загады Пана справедливые и радуют сердца. От гонорливцев брони слугу своего, как не пановали яны надо мною, тады я буду беззаганный и вольный от великой провины. Загады Пана справедливые и радуют сердца. Читание послания святого апостола Якуба. Но теперь вы, богатые, заплачьте и заголосите над вашими несчастьями, что приходит до вас. Богатство ваше сгнило,
и вопротку вашу поточила моль. Золото ваше и сребро поржавело, и ржа их засвечит супроть вас, и съесть телы ваши, як огонь. Вы собрали скарб у опошние дни. Воск лича плата, якую вы затримали працовникам, пожали полетки ваши, и крик жнецов дошел до ушей пана могутцев. Вы жили на земле у распусте и роскоши. Вы насытили сердце ваше у день зарезу. Вы осудили и забили справедливого. И он не сопротивлялся вам. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слово Твое, Пане, это правда, освяти нас у правде. Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. У той час я сказав Єсусу: наставник, ми бачили чоловіка, який у ім'я Твоє виганяв злих духов і заборонив йому, бо не ходив з нами. І Єсус же сказав: не забороняйте йому, бо ніхто, хто учинив цуд у моє ім'я, не зможе одразу почати злословити мене. Бо хто не супроть нас, той з нами. І хто напоїть вас кубком води у ім'я того, що ви Христові, заправди кажу вам, не стратить своєї знагороди. А хто спокусить одного з гэтых малих, які вірують у мене, тому лепш було б, каб повесили йому на шию млиновий камінь і кинули його у море. Коли спокушає тебе рука твоя, отсячи її. Лепш тобі калекою войти в життя, чим з двома руками идти в гиенну, огонь не погасне. И коли нога твоя тебе спокушає отсячи її. Лепш тобі увойти у життя кульгавим, чим з двома ногами быть кинутим у гиенну. И коли вока твоє тебе спокушає, вирви його. Лепш тобі з одним воком увойти в владарство Боже, чим маючи два воки быть кинутим у гиенну, где червяк их не помирає, и огонь не гасне. Это слово Пана. Мило на Христе, браты и сестры, как я уже на початку заповедал, такой сегодня, думаю, головной темой, которую Иисус хочет порушить и дать нам особисто такой задумать. Это справа греху, одним з головних грехів, який является заздростью. И може на перший погляд здаватися, що это нас зовсім не дотичить. No bo редко десь ми, і, напевно, може, так відчуваємо хоч у собі, чи так зауважаємо, що наше серце зайздрості, чи переживає якийсь боль, коли бачить добро іншого. Однак, думаю, варто було б, може, сьогодні, ще услуховуючи ще це Слово Боже, поспробувати проаналізувати так само наше поводі, бо все ж таки гэта грех, які нездарма належить до головних, які виносять вельми велику шкоду духовную, і які не дозволяє, думаю, жити такою повнотою життя з Бога. Ненавіта ось заздрість, яка може бути як певний такий яд, який вошов у чоловіка, трує так знутри і забиває все те, що Боже. Сьогодні ми бачимо на початку, гэта оповідь книги Лічбаў
про Моисея, якому було потрібне допоможне, скажімо так, які допомогли в керуванні цим усім народом. І Пан Бог йому каже, що він обрав 72 чоловіки, на яких він спасли Духа Моисея, чи Духа Божого, які будуть йому допомагати. І ця історія, коли вже всіх покликали, на цей момент, коли Бог має уділити этой ласки, этого духа, двоих по якійсь причині не було. Елда і Метод. Не написано, чому вони акурат опустили це споткання. Але так, як Бог обіцяв, не глядячи на те, що їх не було разом в цій супольності, Бог дав їм цей дар. І вони так само пророчили. Були наповнені цим Духом Божим. І бачимо сьогодні менавіта Єзуса Навіна. Гэта один з таких головних помощників Моисея, який, якщо ми читаємо, від молодості своєї служив Моисею. І тут від молодості своєї служив Моисею одразу вирисовується певна паралель. Напевно, ви добре пам'ятаєте історію приповісті об блудному сині. І коли син вернувся, і батько з радості вернув йому урочисті шати, перстень, зробив велике весілля на його вертання, то тоді цей старший син, коли прийшовши, то що казав батьку? «Ось я від молодості вірний тобі, працюю тут разом з тобою, а ти мені там то і не дав, що там я не мог собі дозволити». Вельми подобне. Якби у самим гэтым підкреслюється, чому менавіта, бо про Ісуса Навіна вже книга Лічбаў говорить не перший раз, і раніше, але ніде це не було. Тільки менавіта в гэтым моменті є гэты момент, такий, де підкреслено, що з самої молодості він служить Моїсею. Бо Ісус Навін в якимось сенсі розумів, що коли я разом з Моїсеєм, мені належиться, що я перший, який повинен отримати. Що гэта я той, які маю право до чагосьці, што мне здаецца, я мушу мець. Бо у гэтых 72 гэтых людзей Ісуса Навіна не было. Бо даў гэта дар пророцтва, дар Божага Духа іншым. І калі Ісус Навін пачуў, што атрымалі нават тыя, которые не былі разам з ім, не былі на гэтай супольнасці, вельмі, можна сказаць так, здэнерваваўся і абурыўся на гэта ўсё. Мы не згаджаемся на гэта. Забарані, кажа Моисею, хай яны не пророчаць, забарані, не дай ім гэта чыніць. І яны бачым тут паставу Моисея, якая паказвае, направды, павінна быць паставай кожнага з нас, як хрысціян. Моисей кажа, нехай Бог так справіць, што ўсе атрымаюць гэты дар. Бо калі я маю гэты дар Божы, я ведаю, якая это вартасць, то аўтаматычна я не хочу захаваць гэта для сябе. Але Моисей прагне, каб увесь народ, кажа, цудоўна было, каб увесь народ атрымаў гэты Божы дар, каб ён напоўніўся Духом Божым. Нічога лепшага можна не прыдумаць, просто все будуць просто напоўненыя Богом, czyli тым, хто з'яўляецца панамі ўсяго сусвету. І тут можам паглядзець вось гэты пэўныя адносіны таксама ў жыцці духоўнымі, таксама нашым. Паглядзіце, хрысціянін гэта чалавек, які сам пазнае Бога. Сам прагне яго напоўніцца, але ж заданне кожнага з нас гэта не затрымаць гэта толькі для сябе, а імкнуцца да таго, каб гэтым Духом Божым напаўняюцца таксама тыя, які вакол нас. І не можа быць у нас зайздросці, во-первых, што хтосьці, напрыклад, як нам здаецца, можа паважнейшы за нас, ці як то яшчэ больш Божых ласкаў атрымаў. Бо гэта так наша вельмі суб'ектыўнае будзе меркаванне, напэўна. Бо як ацаніць гэта? Толькі па вонкавых якіх-то падзеях, напэўна, гэтага замала яшчэ, каб спазнаць усю таямніцу і глыбіню. І таксама штосьці падобнае, паглядзіце, было і сёння з вучнямі Хрыста. Ян, які кажа Езусу, мы спаткалі двух, якія не ходзяць з намі, а ў імя Твоё чыняць цуды. І зноў жа і забаранілі ім, сказалі, не можна гэта рабіць. І зноў жа Пан Езус кажа, не забараняйце ім, бо хто з намі, той не супраць нас. І паглядзіце, вось гэта заздрасць, яна была як бы такім
скажем, перешкодой в житті духовному не тільки у сучасному світі, але від початку. Каїн, який забиває Абеля, заздрості, що у того Бог прийняв це як віру. Шатан, який заздрості до Бога, до любові Бога до чоловіка, так само відкидає Бога і не хоче йому більше служити. Усі книжники, фарисеї і арцикаплани святари, де забивають Єзуса. І знову ж, заздрості. Заздрості за те, що не прийняли його, не прийняли тої ласки, яку Бог производив, навіть коли ще не прийняли, не зрозуміли, ким він є, що і так не могли з цим згодитися, що як це він, і звичайно якийсь там чоловік, напевно, подманщик, проти якого ніби Бог діючає, його завжди обвинувачують тим, що злий дух производив. І так далі. Поглядимо, що часто це і у нашому житті є. Навіть починаючи з малого возрасту, уже щось пригожейше, діти вже щось ламають, принимали, вже є певна зависть, старейші, коли вже у того робота ліпша, зарплата ліпша, дом ліпша, чи ще щось. І вже розпочинається непокой, і вже розпочинається смуток у серці чоловіка. У чим з'являється заздрість? Заздрість – це справедливість, це такий сум, а тим, що хтось має якось добро. Глядите, яке воно безсенсовне. Навіть коли не відає, хтось має, грошить, наприклад, не треба, звісно, грошити, але обжорство, наприклад. Но ти принаймні наїсться. Згрошить, але наїсться буде наповнений хоч чим. А заздрість? Так направду навіть нічого такого, нічого не приносить, а проч знищення духовного. Це сум, який отручує життя чоловіка. Тому я казав на початку, що заздрість – це як отрута, яка уваходить у життя чоловіка, як яд, який знищає. Погодите, чоловік, який не вміє заздрости, чи глядячи на добро другого чоловіка, що це значить? Що не вміє побачити правдиво так само на своє добро, на своє життя, на те, що він має. Отсюда заповідь. А що за це йде? Коли я не бачу правильно на своє життя, не бачу того добра, яке у мене є, то я так направду ніколи своє життя не покохаю. Я себе не покохаю, я не буду себе любити. Бо у мене завжди буде претензії до себе, навіть самого, що чогось я не маю, що я покривджений, бо я не такий, як усі інші. Глядите, ця заздрість не дозволяє чоловіку жити повнотою життя. Бо ось це не дозволяє мені полюбити себе. А з этого виникає, що я не потрафлю любить и другого. Бо две заповеди любові говорять, що люби ближнего своего як самого себе. Коли себе я не могу покохать, коли я не вижу, я себе не люблю, то я могу покохать другого человека. Отсюда так само мені часто у сужанствах, коли дотикає так само возьмете грех заздрості, мені тяжко так само об'єдність або зростання в любові. А коли я не могу покохать другого человека, чи могу я покохать так само так правдиво и полно Бога? Бо Святий Ян так каже, коли ви ненавидите брата свого, який є поруч з вами, ти ж можете любити Бога, якого не бачите. Погодите, що ось цей грех, який уваходить у життя чоловіка, він часто він так, як по крисі, може незауважально навіть, може знищити мои отношения не только с самим собой, чи с другим человеком, але с самим Богом. Бо я уже ему не доверяю, бо я ему уже не верю. Не верю в то, что он хочет для меня добра, не верю в то, что он заботится про меня, что он мне дает свою ласку. И боюсь лекарства на эту хворобу, на этот грех. Лекарством является, конечно, адметно, что я казав, это удячность. Это умение поглядеть на свое життя в очима Бога и отнести это, поверить в то, что Бог это то, який заботиться, який є поруч со мною завжди. Это так само добриня, яка має бути часткою нашого життя. Сьогодні так само святий Якуб в этом другим посланні, в читанні сьогоднішнього говорить сьогодні конкретно, каже, богатеї, ваше багаття буде осудженням для вас.
Бо каже, усе ваше гэта золото і серебро іржа поела, ваша вопратка моль зжерла. Гэта будзе супраць вас сведчыць, бо мало того, што самі не скарысталі, так направда не дапамаглі гэтым іншым. Могли, так, это же правда такая наша, мы не раз повторяем, что на той свет ничего с собой не забираем. Так яно и ёсць, і сёння дакладна гэта гаворыць. Усё тое, што застанецца пасля вас, гнісці і знішчана будзе, гэта будзе як на судзе асуджэнне для вас. Бо так направда вы гэта збіралі для сябе, забіралі, так направда, не умелі пабачыць кагосьці, хто побач з сабой і ёсць у патрэбе. І таму вось адказ на гэту хваробу зайздрасці з'яўляецца гэта дабрыня, ўменне служэння. Адкрыванне вось гэтага Божай волі ў сваім жыцці. І імкненне спаўняць яе нястомна. Бачуць ім сапраўды як асаблівае такое благаслаўленне і дапамога. І на сёння таксама, напэўна, не можам мы не звярнуць увагу на яшчэ адзін коратенька ўжо толькі адну такую вельмі важную справу. Сёння пан Езус так вельмі можа востра звяртае нам увагу, гаворыць аб тым, што кажа, адсячы руку, нагу, выкалі вока свае, калі яно вядзе цябе да граху. Конечно, калі б мы тут вельмі так дакладна гэта прынялі, то сёння трэба, не ведаю, нас трэба было так прывезлі, бо не ведаюць, што у нас рукі, ногі былі і вочы, каб мы бачылі. Бо на працягу жыцця, напэўна, не адзін грэх, які мы здзейснілі праз руку, нагу, ідучы да злога, робячы злога, бачачы зло. Конечно, не дакалецтва пан Езус сёння нас захвочвае, заклікае, не. Але вельмі канкрэтна сёння ён гаворыць, што я, як чалавек веры, я, як хрысціянин, ніколі не магу ісці на кампраміс са злом. Ніколі не магу сабе тлумачыць зла, што гэта ў мне такі абставіны, што гэта так усе робяць. Я яшчэ вось толькі трошкі, а пазней я ўжо, напэўна, змяніўся. Ну, толькі цяпер, вось гэты раз. Пан Езус сёння гаворыць, ніколі не можаш дазволіць у сваім жыцці пайсці на кампраміс са злом. Лепей адарві яго, так табе забаліць, таго, што, можа, табе хочацца сёння, а ты гэтага не ўчыніш. Можа, і забаліць гэта, будзе якім такім пачуццём таго, як бы мне твою руку адарвалі. Але кажа, няхай гэта будзе, але ты ўвойдзеш у валдарства Божае. Чым з тым якімсьці сваім жаданнем, сваім прагненнем трапіш у гіенну, у пекла. Там, дзе будзе вечнае суджэнне і вечныя мукі. Як жа ж ёсць небяспека вось гэта ў нашым жыцці, тлумачыце сябе, бачучы вакол сябе, што і той жа ж грэшыць, і той так робіць, а можа і я, а можа нічога страшнага. Сёння пан Езус гаворыць, не граху заўсёды. Не можа быць у жыцці хрысціяніна кампрамісу, не можа быць у жыцці хрысціяніна згоды, кої вось і прагнення граху і зла. Таму просім сёння Езуса Хрыста аб гэтай дар адвагі. Тое, каб мы умелі сказаць не граху, не спакусе, не злому духу. Каб мы не баяліся пацярпець штосьці, нават, можа, фізычнае чи духоўнае, якісьці боль перажыць, але вытрываць і атрымаць жыццё вечнае. Каб для нас гэта было самым важным імкненнем і жаданнем. І на гэтай шалі вясы мы ніколі не паставім вось як вартасць, якісьці сённяшняе пэўнае дабро, праміяльнае, якое знішчаецца, адносна жыцця вечнае, якім з'яўляецца дабром вечным, незменным, тое, што прыгатавана кожнаму з нас. Тогда няхай наша сустрэча сённяшняя з Ісусам Христом Еўхарыстыі напомніць гэтае вось прагненне такой вялікай адвагай. Мы заўсёды ішлі за імі, былі вернымі Божым наказам, былі вернымі Божай волі, і ў гэтым бачылі асаблівае ягонае благаслаўленне і любоў да кожнага з нас. Амén. Просім Езуса Христа быць міласэрным для гэтых дзяцей, да іх бацькоў, хросных і ўсіх ахрышчаных.
Молимся, как с воды и Духа Святого. Гэтые дети отрадились до життя вечного. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, как они стали живыми членами Твоего Святого Костола. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, как они могли слухать Твое Святое Евангелие, заховывать его и быть его святками. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, как они с радостью могли удельничать в Твое охвярное гостине. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, как они любили Бога и ближнего, як Ты научил нас. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, как наученные словами и прикладом христиан, они взрастали у святости и мудрости. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, как все учни Твои, завсюду заховывали единство веры и любови. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, обдали здоровья для Антонины. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Дякуючи доброму Богу за все ласки, которые отримали Михалина и ее семья, просим о особливой опеце дальнейшей благословении для них. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Святая Мария, Мать Божия, Молися за нас. святый Яне Хрестителю, Молися за нас. святый Юзефе, Молися за нас. святые Петра и Павле, Молися за нас. все святые Божия, Молися за нас. всемогутный вечный Боже, Ты послал в свет своего Сына, как он отхилил от нас от сатаны духа неправедности, а человека, вызволенного с земли, перенес у цудовное владарство Твоего светла. Покорно молим Тебе, как Ты, вызволивши это дитя от першородного греху, учинил их святыней Твою величь, и miejscem przebywania Ducha Świętego. Pras Chrysta Pana naszego. Amen. Niechaj обороняет Тебе моc Христа Збавца, який живі і владарить на віки вічні. Niechaj обороняет Тебе моc Христа Збавца, який живі і владарить на віки вічні. Молимся, дорогие браты и сестры, как Пан Бог Всемогутный одарил этих детей новым життем с воды и Духа Святого. Праз таємницю этой освяченной воды спошли ласку духовного отраджения Твоим слугам, яких у веры Костела Ты покликал до хроста, как они имели життя вечное. Праз Христа, Пана нашего. Amen. Дорогие батьки и хростные, про сакрамент хросту, принесенные Вами дети, отримаете дар Божу любові нове життя з води Духа Святого. Старайтеся виховувати їх у віри так, щоб це боске життя було заховане від зарази греху і могло неспидно узрастати у ваших дітях. Коли ж ви керовані своєю вірою, готові прийняти на себе це пов'язання, то, узгадуючи свій власний хрост, одрачитеся від греху і визнайте віру в Єсуса Христа, бо це віра Костела, у якої приймають хрост ваші діти. Ці виракаєтеся греху, як жити у свободі дітей Божих. Выракаешься. Ці виракаєтеся усього, що веде до зла, як грех не панував над вами. Выракаешься. Ці виракаєтеся сатани, головної причини греху. Выракаешься. Питаюся всіх вас, чи вірите у Бога Отця Всемогутнього, Створителя неба і землі? Веруй. Чи вірите у Єсуса Христа, Сина Його єдиного, Пана нашого, народженого з Діви Марії, замученого і похованого, який воскрес з померлих і сидить праворуч Отця? Веруй. Чи вірите у Духа Святого, Святий Костел католицький, єдно святий, отпущення грехов, у воскрешення тіла і життя вічне? Веруй. Це наша віра. Це віра Костола, визнавача у наш гонор, у Єсусі Христі, Павлу нашим. Amen. Чи хочете ви, як Доміника, прийняти хрост, віри Костола, який ми всі разом тільки що з вами визнали? Доминик, я тебе хрещу во имя Отца и Сына и Духа Святого.
Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як ласка від віку, тепер і завсюди, і на віки вічні. Амінь. Тихо, что себе, ладно, на хрост, веду костела, мы только что сами вызнали. Да. Я тебе хрещу, в имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як було з віку, тепер і завсюди, і на віки вічні. Амінь. Всемогутний Бог, Отець Пана нашого Єсуса Христа, який визволив вас від граху і одрадив з води Духа Святого, сам намощал вас Христом збавлення, как вы, долученные до его народа, пребывали в Христе, святору, пророку и володару на життя вечное. Амінь. Дорогие дети, вы стали новым створением и промылись у Христа. Нехай это белое оденье будет для вас знаком годности детей Божьих. С допомогою слова и прикладу близких князей незабрудженной, ужите вечное. Амінь. Батьки и хростная Казанская, возьмите сюда свечку. Примите святло Христа. Вам, батьки и хростные, доверяется подтримывать это святло. Как ваши дети, светленные Христом, завсёды поводили себя, як дети святла, и, триваючи веры, могли выйти на сустрач приходячему Пану, разом с усіми святыми в небе. Номер 201. Молитесь. Причастный как мою и вашу я хряну,
неубогое и всемогутное. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Милосердный Боже, прими нашу як веру и учини, как праздник ей открылась для нас скрыница всякого благословения. Праз Христа Пана нашего. Пан звонит, у гору сердце, подякуем Пану Богу нашему. Сапраўдыводна гэта і справядліва, слушна і збагаверна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы, Ойчо всемагутны, вечны Божа, праз Христа Пана нашага, бо Ён з літасці на грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызволив нас от вечной смерти, а про свое з мертвых повстание дал нам вечное життя. Тому за анёлами, арханёлами, з усіми святыми мы обвешаем Твою хвалу, разом з ними вскликаючи. Боже, Ты святый, крыніца усялякай святости, тому едности з усім Костелом в перший день тыдня, коли Иисус Христос воскрес и спасал на апостол Духа Святого. Праз Христа просим Тебе, всемогутнее Боже, освяти Бога, дары росою Духа Твоего, как и не станется для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муку, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ламал и раздавал своим учням, кажучи: «Бярыце и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будзе выдано». Podobnym czynom po wieczerzy wziął kielich, znów Tobie podziaku składający, podał swoim uczniom, кажучи: «Бярыце и піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таемница веры. Обвешаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыся в хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення. Дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав одно.
Pamiętaj, Panie, про Kościół Twój, rozsiany po всем świecie, udoskonali go любові razem z Papą naszym, Franciszkiem, biskupem naszym Tadeuszem i wszym duchowieństwem. Pamiętaj tak samo pro bratów, siestior naszych, jakie pasnuli nadzieję na воскрешение, i pro всіх у Twojej łasce doszło z tego świata i dozwolił mu baczyć światło oblicza Twojego. Proszę Ciebie, zmiłuj się nad усіми нами, как мы заслужили уделу житті wiecznym, у єдності з Najświętейшей Богородицей Panной Марии, со святым Józefem i Пречистым Обранником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом и всеми святыми, які страд веку подобались Тебе, как с ними хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Ojcze Всемогутny, у jedności Ducha Świętego, вся пошана и хвала, праз все веки вечные. Гэтыя хрышчаныя дзеці будуць называць Пана Бога сваім айцом. Таму ад іх імя молімся так, як нас навучыў наш Пан Иисус Христос. Дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсюду вольны от греху и заховали до всякого неспокоя, чекали исполнения несчастливой надеи, привести Збавца нашего Иисуса Христа. Благодарю благодарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христ, Ты сказал апостолам Твоим, спокой покидай вам, спокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, дарить им супокойную едность, які живеш і володариш на віки вічні. Амінь. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. І з Духом Твоїм. Передайте ближним знак супокою. Баранок Божий, вот той, хто бере на себе грехи світу. Щасливая покликана на вечеру Его. Пане, я не вартый, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. По гэтым познали мы любовь, что Иисус отдал за нас свое життя, и мы повинны отдать життя за братов.
номер 22.
Numer 338. Молимся. Всемогутный Боже, нехай Найсвятейший сакрамент обновить нашу душу и тело, как мы могли стать спадкоємцами хвалы Христа, з яким разом терпим, обвещаючи смерть Ягону, які живе и владарить на веки вечные. Сідайте ласка, щоб послухати душпарствовські об'яви на 26-ю неділю звичайної. По-перше, щиро дякуємо всім вам за спільну сьогоднішню молитву. Дякую тим, хто вчора прибирав нашу капличку, за складене хвірування, вчора оказану допомогу. Дякую так само особливо за хвіри, які складаються на будову костюла. Після святої мши святої можна буде це так само вчинити. А на гэтым тыдню літургіі мы адзначаем заўтра панядзелак 1 кастрычніка ўспамін святой Тэрэсы, дзіцятка Jesús, панны і доктара касцёла. У аўторак 2 кастрычніка ўспамін святых анёлаў ахоўнікаў, а ў чацвер 4 кастрычніка ўспамін святога Францішка. На гэтым тыдні таксама прыпадаюць першы чацвер месяца, дзень молитваў паклікання на службы Божай, так само молімся паклікання, за пакліканых, тых, якія ўжо рыхтуюцца да святарства, так само за нашага клірыка Александра. Першая пятніца месяца, дзень молитваў да Найсвятейшага сэрца Езуса. Памятаем, што ёсць яшчэ адна дадатковая святая мша о 12 гадзіне і магчымасць прыступіць да сакраменту споведзі. Першая субота месяца, дзень молитваў да Найсвятейшай Панны Марыі. Наступная неделя, это первая неделя месяца. Молимся о 12 године в интенции живого ружанца нашей парафии. А интенция живого ружанца на кастрычник
такая. У гэтым месяцы асаблівы спосаб. Молимся об добрых плёнах 15-й звычайнай генеральной ассамблеи Синоду Biskupаў. Ksiądz arcybiskup Tadeusz Kandusiewicz асаблівы спосаб прасіў, каб пазернік, кастрычнік прысвяціць менавіта гэтай інтэнцыі, так каб тэма, якую будзе парушана на сінодзе, менавіта моладзь, вера і распазнаванне паклікання, не было толькі такім момантам тэарэтычнага якогосьці разважання, але каб гэта вельмі практычна змяніла таксама пэўнае бачанне касцёла на гэту справу і дазволіла маладым людзям знайсці сваё месца ў касцёле, адкрываць, развіваць сваю веру, а таксама адказваць так на пакліканне, калі Бог іх кліча. Пачынаючы ад першага кастрычніка ў нашай парафіі будуць ладзіцца różańcowe набажэнствы у звычайны дзень у 18:30, у нядзелю у 11:30. Таксама як у мінулым годзе мы гэтыя набажэнствы падзелім на такіх адказных. У панядзелак будзем маліцца на польскай мове, у аўторак адказны першая ружа różańcowa, у сераду моладзь, у чацверг сем'і суполкі Маці Божай, які Нотр-Дам, у пятніцу дзеці, а ў суботу другая ружа różańcowa. 4 по 6 кастрычніка у цэнтры сям'і ў Мінску, якая тут на Каменнай горкі знаходзіцца, былая капліца Маці Божай Буслаўскай, будзе адбывацца семінар для абаронцаў жыцця. Больш падрабязна расклад гэтага семінара можам мы пабачыць на дошцы аб'яваў, там я вывесіў. Але я хочу вас захвоціць на удзел у ім. Распачынаецца ў чацверг вечарам о 18 гадзіне. Будзе цэлая пятніца і субота. Прынамсі, калі нават няма магчымасці быць на ўсім, то пазнаёмцеся з раскладам, з тэмамі, якія будуць парушацца падчас гэтага семінара, і думаю, знойдзеце штосьці цікавае кожны з вас для сябе. Гэта не справа толькі там, што мы адразу маем стаць кімсьці, якімсьці вялікімі абаронцамі дзесьці удзельнічаць, але думаю, кожнаму з нас патрэбныя вельмі канкрэтныя такія веды, якія дазволяць нам арыентавацца ў сучасных праблематыкі маральнай, іншыя праблемы, якія перажывае касцёл сёння, канкрэтныя вернікі таксама. І у розны спосаб я на некаторых ужо занятках ці выкладах гэтых ужо удзельнічаў в лекцыях. Вельмі даступныя і, думаю, цікавыя, таму запрашаю ўжо ў чацверг, будуць першыя о 18 гадзіне. Па меры магчымасці ўзяць удзел, не трэба тут не запісвацца, асабліва проста прыйсці і стаць гэтым такім удзельнікам, і, думаю, добрыя плоды гэта таксама будуць. Ну, калі хто хацеў бы больш актыўна таксама далучыцца да гэтай супольнасці тых людзей, якія стаяць на абароне жыцця, вельмі канкрэтна праз не толькі малітву, але праз пэўныя таксама чыны, дбаюць пра тое, каб жыццё чалавека ад натуральнага зачацця, натуральнай смерці таксама было шанавана ў нашай краіне. Можна таксама будзе да гэтых людзей далучыцца праз праход гэтага семінара і пэўная падрыхтоўка. Таму ўсіх заахвочваю. Таксама ў першую пятніцу кастрычніка праходзіць сусветная дзіцячая эўхарыстычная гадзіна. Гэта гадзіна, у якой моляцца дзеткі у інтэнцыі супакою ва ўсім свеце. Таксама ўжо другі год запар будзем маліцца тут у нашай парафіі. А в 18 гадзіне у пятніцу выстаўленне на свяцейшага сакраменту і таксама святая споведь, магчымасць карыстаць споведзі. У 18:30 будзе гэтая малітва нашых дзетак, будуць маліцца на różańce таксама, інтэнцыі супакою і міру па ўсім свеце. І вечарам 19 гадзіне будзе святая імша. Таму дзетак, таксама разам бацькоў запрашаем на супольную малітву. Кожны аўторак у капліцы адбываецца набажэнства пра заступніцу святого Антонія Падуанска, а кожную сераду запрашаем на набажэнства да святого Юзафа. Всім юбілятам, імяніннікам надыходзячага тыдня складам найлепшыя пажаданні, Божага благословення, здароўя і ўсіх патрэбных ласкаў. А на гэты сённяшні дзень прыміце Божае благословення. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог усемогутний,
Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrysta. Święty Archaniele Michale, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, які нас благодушнують по світі. Amen. Najświętniejsze serce Jezusa, Змилуйся над нами, bezzagadne serce Maryi, будь нашим порятунком, Święty Archaniele Michale, молися за нас. Номер 341. Святой із Отця